Ia! Duw, beth yn digwydd ar y clas? Diolch yn fawr ti. Haia. Pryd ges ti dy feic yn ôl? O, ddoe. Rhywun di luchio fo ryw ffos, mae'n siwr. Yr accent, de. Na, Snapes werthodd o ryw hogyn bach yn ysgol gynradd am tenner. Tenner? Ar codi Snapes yn farw ben busnes. Dyn iawn? O, ydy pan mae'n mynd, de. O, dad? Ie. Sa mam yn mynd hanner efo chi? Sa chi'n prynu beic newydd fi dolig? Beic newydd? O, dwi'n i'm am hynny. Fe ddyli am y peth, iawn? Yes. Ti yn dod i'r auditions, dwyt? Na, chdw. Dwi deutha chdi. Sgyn i'm diddordeb. O, claen mi. Ti'n ffansi bod yn Romeo? Na, cos drama actio beth bynnag. Alla helpu efo'r set neu wbath, iawn? Dio'm yn deg. Mond genod y chwechad sy'n cael bod yn Juliet. Be? Tyrd dyner nos, tyrd sercho gaelddi nos, o moes fy Romeo i mi. Mae rai chi wneud wbath. Ella bod chi wedi cael yr hen yellow fever na. O, paid â sôn am hwnnw da ti. Ond dach chi'n siŵr bod chi'n mynd i ffonio doctor? O, paid â ffysa nawr, Ffion fach. Bydda i nôl reit mewn munud. O, sim lot o hwyl i fi mas â Caruso am ei wâc, chwaith. Draenio hynna. Tyd, Caruso, gei di helpu fi efo'n rownd li. O, diolch i ti, Ffion fach. Ei, Ari! O, Dylan, y diafol yn Caruso funud, mond i fi gael gorffan y stryd yma. O na, dre, dwi ar frys i weld Bob. O, mi be na i fo fo ta? Mi o dan draed efo jym goffan yn rownd. Clyma fe ryw bostyn lamp neu beth nes ti 'di goffan di. Wel pam sa chdi'n helpu fi feddwl am hynna? Tara rwan! Wel, be brynis di fo'r pres mawr ma'n enlli sy'n Selina? O, mae di bod yn gwario, dal dafel. O, diolch i chdi. Wel, is i'n byd haws erioed. Wel, dim ond crafu cardyn, te? A dyma fi'n cael Ffrog newydd. Be dach chi'n feddwl? O, smart iawn, Lina. O, diolch. Ie, digon o sioe. Ond am grafu cardyn. Ie, chdi drio, Bob. O fydd. Na, wi'm yn credu bydde ffrog ddim yn ei siwto fe. Paid â poeni, iawn? Ar ôl munud. O, pwy gawn ni ta? Bydda i efo chi rŵan, genod. Meddyliwch. Be am Mei? Ti 'di gofyn 'tho fo? Dwi 'di trio bob ffordd neitho fi. O, ma' rai' ni ga'l hogia heddiw neu na'm cynhyrchiad. Hei, be am... Ar y gair. Helo, genod. S'mai, Ari? Be 'dach chi isio? Dy gorff di. Miss Charles sy'n deud bo' chdi'n 'i atgoffa 'i o Keanu Reeves. Huh? A mae 'di pwyso arna ni neud yn siŵr dy fod ti'n yr auditions bore 'ma. Dwn i'm pam mae 'di traffarth gofyn i ni fynd yna o gwbwl a ninna'm yn ca'l actio Juliet. Ond genod bach. Mae angen aeddfedrwydd llais a chorff yn y cyfiawnder ar Juliet. Tyrd, nyrs! Dowch gyrt! Rhwydd hynt i'r angau hi, i ddwyn fy morwyndod yn lle Romeo gu. Rhag o'ch cywilydd chi'n siarad mor goman. Mae isio golchi dy geg di efo dŵr a sebon, Awel. Ond ond ma'n actio Juliet o'dd 'i? Actio wir? Pronography. Ia, dyna be' 'di peth fel 'na. Pronography. Ah, stwff da i gyd, deu gwir 'tha chdi. Delio efo nhw ers blynyddoedd. Be di mynd ar wrong? Swn i'n ordro fo fory, pryd sy fo'n cyrraedd? Ti'n ordro fo rwan, sa fo yma mewn pythefnos. Pythefnos? O reit. Mae mam a dad 'di deud bo' nhw am rannu'r gost. Dych chi siŵr fyddwch chi'n iawn ar ben 'ych hun wan? O, bydda. Lle ffona i'r ferch nawr nes mlaen. Ella gael weithio draw i'ch gweld chi. O, na, sai'n credu. Mae Northampton mor bell, ti'n gweld. Mae gas gen i'ch gadael chi, Mrs Anwyl. Mae rhaid i fi fynd. Iawn. Tra. Heb fedru addoli coegwych haul byth mwy. Teimladwy iawn i ci. Diolch yn fawr. Wel, biti sy gynnon ni hanner gymaint o Romeos yma sy gynnon ni o Juliets, ond uh, dyna fo. Sefyllfa ironic ynde, miss? Be sydd? Wel, hogiau yn chwarae darnau'r merched yn Shakespeare, ynde? Ia. Wel, y ffordd arall rownd fydd hi yn y cynhyrchiad yma, ynde, miss? Gawn ni weld, ia, Llion? Reit ta, sgynnon ni nesa? Awel? O'n i'm yn sylweddoli bod chdi gymaint o foi efo'r arlunio yma. Di Kate yn neud dim byd o'n sôn na waith. O'n i'n dweud bod gen ti un llun arbennig iawn, mae'n debyg. O, rhywbryd eto, de. Ie, iawn. Fe syrth y byd mewn cariad gyda'r nos. O ia, oedd eisiau ni roed hwn i chdi. Diolch. Hei, chi, a cwbl lot yna chi o ma, rwan! Na, na, mae'n iawn, Mr Williams. Sa'm biti hel nhw o ma, bysa rheini'n amlwg yn mwynhau hunan. Welwch chi ambell i Romeo ma genod? Da ni yn reit desperate am ddynion efyd digwydd bod, de. Dynion i ymladd efo cleddyfa. Wan, pwy sy'n wirfoddoli? Ar i stiffs, miss. Sa'ch chi'n gweld o'n cwffio efo ryw gŵn bora ma. Diolch, Malcolm. Gyma eich gair chi. Arwel, sut ti'n cymryd rhan, Tybalt? A, Ffion. Da ni angen criw llwyfan hefyd. A chdi Selin Môn. Da chi'n gêm? Oi! Drws! Nag e gôl. A sa'n o'n bryd i chi ffinio pêl siâp iawn i wared ai? Ha? A pêl rygbi'r twpsyn. Lle bydda cicio rhywbeth fel hyn? Pwy sy isio? Gogs. Gyd yr un peth. Harry! Oh. Cem mewn fan'na, 2 law 8. Goc arall i Mr Jones. Ond mae Bob yn deud fydd ar y gael yn efo am pythefnos. A mae dad am talu hanner. Talu hanner? I be oeddech chi eisiau mynd ar ei ofyn o? Dwi'n ddigon da. Gewch chi ofyn o'ch hun, mae'r i ffordd yma wan. Be? Ffoni eisiau gynna. Fedrai'm credu hyn. Ti di mynd tu ôl i'n nghefn i'n fwriadol ynddo. Wel, ti dath o'r auditions ta genod, gadwch chi'ch blesio? Do. Pawb reit fodlon dwi'n meddwl, dyddan? Wedi gawel ma, de. I di Juliet. A pwy di Romeo lwcus ta? Mei Mamwn. Lucky. Dacw f'arglwyddes. Fy anwylyd Duw. Och na bai hithau'n gwybod hynny. Ist! Mae'n siarad. O, dos o, mae'n i ddilyn. Oli, dwi wedi gaddo i Dylan. Dim isio i chdi. Bryna i'r beic yn union fel o'n di fwriadu. O, gei di ddim ei anrheg gen ti di o'r un fath, achos mae dyna beth sy'n dy boeni di. Ti'n ti'n syniad nag oes? Dwi wedi bod yn gweithio bob awr o'r dydd i hel ym mhres i brynu'r beic na. Dwi'n gwybod hynny. Just cynnig help dwi. O, dwi'n misio dy help di, dwi wedi deutha chdi. Ti ddim yn dall nag wyt? Nac dw. Na dw, tydw i ddim. Dwi'n siŵr o dwyt ti a Bob i ryw ddealltwriaeth.